Sang Nakula I Déwa. Nitih keponakan aji I Déwa. Nah, né jani monto malu paragatang satuan ajiné, tutur ajiné mareping tekén I Déwa. Nah, kéné nyén cening I Déwa Sang Nakula pang sing nyalantas aji merokpok nyatua mareping tekén cening. Nah, lautang malu cening malipetan kemu ka Astina, tetenan to cening Sang Nakula. Pang danganan lantas nyén meseh-meseh I Déwané. Apa buin nyén prajurit bapané dini dedenan nawang pajalan I Déwané tangkil. Né ada penjuh bapa marupa kekudung, né anggo to déwa, Déwa Sang Nakula. Menen bungut. Tetujoné tetuwuké bapa mapenjuh lantas ané madan selendang, ané madan kekudung, pang saruan pajalan I Déwané, pang sing ada nawang lantas pajalan I Déwané totonan. Nakula matur sembah Mémeh Déwa Ratu Agung. Riwawa sapunika tel pangandikan Ida Sang Prabu Salya. Digelis raris Ida Sang Nakula nyakup karo manggu bakti. Nguningayang sembah ring linggih ajin Ida punika. Ati-ati pamit. Mantap. Ada mulih raris mamarga. Sapuniki atur Ida Sang Nakula. Inggih. Aji, aji Sang Prabu. Ampura raris titiang puniki keponakan aji. Titiang né mangkin nglungsur mapamit titiang ring linggih aji. Dumadak suéca raris aji mapaica wara nugraha ring padéwékan titiangé, titiang prasida malipetan mantuk irika ka jagat punika Astinané punika aji.